Happy Father's Day kubo babe. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu lokuthi nani nikhunjulwe. Amen. Kwakuthi niya exist la emhlabeni. Banginikile ke bobabe lesingakhulumela etukwako. Kwakuthi the role of a Christian man in a family. Inzima yababe lokholwako phakathi emndenini noma phakathi ekhaya. Ngitawutsinza lokho bazalwane bese nami ngihlala phasi. Kodwa ke kunengoma lengifuna siyihlabelise bobabe nabo bayiqule kakhulu. Ngoba kukhona ababe lekufuna akwente. Angeke ube indvodza letawudlala kahle inzima yakho. Jesu angekho ngakuwe. Singakukhuluma bazalwane kukholwa. Likhona leliphutha lekwekuthi kusinziswe labantwana kuqala babe samkhanza la enkozweni angazange samemukele Jesu. Lokho kuyenda ukuthi ungayidlali kahle lenzima yakho. So kumqoka lokuthi indvodza ifike la yathi khona ukuthi sidibene naye Jesu. Hallelujah. Kulula na uyindvodza abantu abakho bente kahle thine babe abesiqhuba nganye langa siqhube siyele sonweni asukuma yofakaza angakakholwa babeba wami asibite sonke sasihlabele phela sasinelikwaya lethu sibandva bakhe asibite babe emele athi nebo bandva bami laba ndabami laba nami ngiyambonga uNkulunkulu qedzile umvulo omdzala abahamba baba ukholwa njani abese sonweni athi kodwa babe sokuthi hey wasikhulisa kabi so kumqoka lokuthi indvodza ifinyelele esiphambanweni. Amen. Nayike le ngoma yami iyatholakala ku98. Hamba ke no Jesu yenu yangu naloko kuholwa naloko kuholwa ungabokusola umlandele Hallelujah. Amen. Ihambe indvodza bantwana babone. Ihambe indvodza make abone. Kunetindzaba letingakhulunywa ngemadvodza. Kukhulunywe ngawo. Ngoba lendlela noma lemvelaphi yethu yebuswati kunetintfo umfati langakhali ngato kubemndeni. Kunetintfo langakhali ngato ngisho ebandleni kubindva kubona indvodza ibhuqa tintfo lokuhamba kwalendvodza hayi khona noma ingaliphatha lelibhayibheli but nasingalandza make hayi khona ngasitshela lokunye kuthi ebe babo wakami kuye mukwane sonweni kukholwa ngane yamemuka emfundisi ngane yamemuka ngoba la kunembango khona unje la kunemaqala khona usowabangile la khona abantwana abadubela ekhaya babe unje ngibethulela isigqoko boma ngingethula isigqoko ebomake angethula isigqoko kuhlala nemuntu
longafuni ukutehlisa noma kufanele atehlise kumkakhe ngekwekuthi tintfo tonakele kungakuba make ngibethula isigqoko ahlale nje makathi kulungile kodwa kunendvodza lekufuna yehluke ngilekholwako ngilena Jesu haleluya ngilena Jesu lena Jesu indvodza yehlukile kunalangalamanye emadvodza haleluya lena Jesu indvodza yayathi size yamake yesiqatfulo manje nase niyaqala kunendvo lemnanzi lakuphileni bazalwane lokwakusinganyelanga make agqoke lokhu lokuthandwa ngibabe lokhu babe lathi hluphe ngako ngemkakhe le size uyayadi nalama colors amake uyawadi haleluya nale sholi uyayadi kunemadvodza langathi kusiyini isholi haleluya sihambe ke even an extra mile bazalwane ngamabom indvodza lekholwako bazalwane ayifanana lamanye amadvodza asengibekisa nakuthiwa kuphatheke umkami akungeni bomake benzawo okuqala batohlola umkami ngimshe bangena ngoba ngiyathi kusitindvo sengitimise ngemumo nangabe umkami kufuna agqoke sengimgqokisile sengimgezile Amen. Nenenhlanhla naningakwadi kugulelwa ngumkakho nisenenhlanhla bantu abamba ngakutshela kahle ngokusinase sisobabili sitawuphuma sihlobile siphuma umkami ukahle gqokile gezile kamile uqobusile bathi befika laba bemndeni bakhanza ngidlalile liqhaza lami njengendvodza lekholwako lolu thandvo lumnanzi lokwakuthi nasebubini aligameke nasebunanzini la ebunanzini noma ungalinqiphisa lolu thandvo but lana sekumatima lwanze lolu thandvo haleluya babe lokholwako kude mina lekhaya kithi lone lilungelo lekuthinza umkami kude uma kwami ngibaba wami sesekhona bosisi bami kude ngisho omunye lone lilungelo lokuthi uthethe nemkami uthetha nami hayi nemkami umkami umqeba kimi ose ngikhulume nabo babe laba bala ekhaya bafundzise ukuthi bamqebe mkakho ukuthi anasikoni yebhuti kunje hey asitholi kahle manje noma siphambene la hayi ukuthi seniphothene mina ngilamule njani ngoba mina ngiyamthanza lo muntu vele nje le graph iwela ngala angifuni ngekukuyenga vele noma ungathi umkami wendeni vele nje le graph ichekile nje. So I don't want to be biased. Buya kimi umqebe. Mina ngidamkhulumisa nangibona kufanele sisikhulume naye futhi encinye singakukhulumi lamhla. Sikhulume kusasa. Amen. So indvodza lekholwako ayitende leto daba leto ingafana nalamanye amadvodza.
ngihambile ngakhanza lomunye make ashonelwe ngumyeni wakhe. Le ndvodza yakhe kude leya kusho la ekhaya ngisho kubantwana. Lo make ngekusushonelwe ngumyeni wakhe bamkhiyela endlini. One akufuni abonane nebantfa bakhe labadala lababafana. Ngishiya kini madvodza kuthiwa base bathatha over laba bemndeni bathi awubonani nebantfa bakho lababafana ukhuluma nalabantu mbadana kuphela nabeta la ekhaya labantfa bami ngibatele kufuna bahlabele babangumsindvo nangabe bengiphumile agijime ke lo maka yobhaqa la kakhe ekhaya abhaqele bantfa bakhe ngaya nangifika nami wabhaqa ke bamtshela sakabhaqe ikhona indvodza letako itomhlola mina mind you akakhonti la khonta abantfa bakhe. Angifika mina hey make bathi hayi lana ekhaya kunje hayi mina ngicela kumbona but hawu mina ke ngibese ngibuka le ndvodza ngabe nzima yini leyidlalile ukuthi hey Kani wawuphuma uye wakhali kakho wawenda ini? Mfata agcilate ke kakhe. Hayi kini kakhe. Hayi mathutsa mana sifundzeni ilivesi. Kakhe akaboni bantfwana kakhe. Akadibani nebantfa bakhe kakhe. Hayi buyela uye wakhali kini ke. Kakhe hayi kahle nini mina ngilokunyela kwangiqoshe ekhaya mina ngithanda ikhondro mina ngithanda ikhondro mina angifuni iqale manga ekhaya ngakha vele bazalwane njengoba nati ngakha kwaba nalokungehlulako la ekhaya ngakha lokho kuthi angasifundise emadvodza lamadzala ngakhe ekhaya big house wabita kwekuthi ngishiye konke hambe ngiyohlala emkhukhwini siqabe nemkami lato wenda khona ikhondro ngiyaqolisa kulabanye kude reverse but nje la naye phela sengidonitshela ibomaka sengidonitshela phela lelikhaya lakilo la maketala lo phatha sikhiya selithange ngimaketala nakuthiwa la ekhaya kunembila nangabe bangatholani namaketala khohlwa ukuthi bangani bakhe bayake bajabule kwekuthi yathi ngiphiwe ngimake mamba mina ngoba kufunaye kumakwami la ngikhosi ayowuqela nakhona makathi uthi awuqedza lo mbili emakhodi kodwa nakufika bosisi wami baphuma bethwele inyama asitonzeni la iroli yababe ngilomsebenzi babe la kufuna ke awende la ekhaya ngilokunye lesikubalako lapho kwakuthi protect your wife protect your spouse so ukhona lo satekisa umkami liqala ngekho mina indvodza yakhe hayi kahleni bobabe kahleni kuyasonakalela kukholo ngane bantu sebamtshelile nabo make balesine ungaqala uyithi vuye ndvodzeni nendani ngaqala lo mfana abantu ukhalela mina bomake bangalesine bathi ungayithi vuye ndvodzeni ukuthi bosikoni bakwendeni nani mendani ningeti kulomyeni wakhe phela ukuthi hayina sibona kunenkinga la hey asifuneni libala kunenkinga libandla abazwane liqoveke kangaka setinyeni letindvo letifihlwe la ekhatsi ebandleni ngalokuthi sididiyele letindvo kakhulu hallelujah 1 Peter chapter 3 verse number 7
Sitawuthandazela kuleli verse leli. Petro weqala chapter number 3. Ngaloku fana nako nani madvodza hlalisanani kahle nebafati benu. Noma kunya labo make kuthitwe ngaloku fana nako kunamafanana fanana la. Indvodza lekholwako ngaloku fana nako hamba sandla buya sandla. Ngaloku fana nako lenkonzo la yendako make lenhle la ekhaya yekusihlanganisa yekusenta siphile. Ngaloku fana nako nani madvodza hlalisanani kahle nebafati benu. Oh hallelujah. Amkambamenda i-operation le madima le critical kakhulu bam discharge yefike yahliphika sesisekhaya. Ngiyamuva uyaqoqa ukuthi yathi kune pain. Kwabula phela sibuke lo sikwentekani. Agwabule sikhanze ukuthi iqhaqheli. Asasithi ke mina njengendvodza lekholwako ngihleli phasi lo muntu ubuye theatre ubuye esibhedlela ngihleli phasi ngifuna liphalishi lakhe ngifuna umshibo wakhe siphi isikhathi sakhe sekuphola. Yabona namhla ngikhuluma imfumbe lokuphilisana kahle bazalwane nangabe make abuya esibhedlela abuthakathaka ayibonakala lendvodza phela inalo luthando neluvelo wami nje umfati wami ngathi nqumela nje semake awupheki nangehlulekile kupheka esitofini ngafanele ngopheka esitolo kuze utowukhona kuba kahle emtimbeni. Oh hallelujah. Kunamadvodza lakholwako lase angasatsandva ngilaba bekhabo lomfati ngoba lo make wathi fohlisa lendzaba athi hey kuyabhetsa lapha ngiyasha lapha mana ngivutha ngiyasha kufuna ngisheshe ngihambe kufuna ngiyopheka nyalo unjena kufuna ngiyopheka kufuna ngiyothoda unjena sisi hayi ngawukhuluma naye Sibani hayi miyekeleni Sibani ebazwane kukholwa yini already laba bekhakhakho lo Jesu lommakethile la kubo abavumelani naye nyalo ngaleti ndzaba taSibali lotsite sisi abhetsa ngalendlela le Sibali nani so wala ke Sibali nekwekuthi ke yemake yathi sitawucela ke lo tasilethela lokudla le restaurant kuleli viki yemake hlalisanani kahle nabo. Oh hallelujah. Bamake bahamba liviki lonke nabayita inkonzweni taba lamalanga akakhuliswa kokuthi bayathanza emadvodza ahamba iweekend nakayita inkonzweni taba bomake liviki bazama Nkosi yami ukuthi thoba labantu abebantu bazama kutakha kuyatsenga ngikoqela hey siyambonga nalo wanda lenkonzo sibe yiviki hey thina sike siye lekubomake mabuza sike siye thina ufike lena ukhanze babekete imfoto abo bagijima badlala wathi lo mngane wakhe lo ngimabuza kude nje nekwekuthi uJohn akusandeki nje mabuza uphilisane naye kahle athi uyagqoka uthathe lesicathulo sangasekudla uhambe naso niyadlala phela niyadlala niphilisana kahle naye sakayenjoye nje impilo ete kuwagogola hayi mani babe
Hayi man babe. It's nice. It's nice. Lokwakuthi nje la ekhaya kuna MD, hayi that's a problem bazalwane. Lofuna tonke tintfo tenteke according to the book. By hook or crook. Hlalisanani kahle nabo Nkosi yami. Hey, ngifuna sifike kunanga emagama. Nathi kuthi umuntu lomsikati unjenge sitsha lesibuthakathaka. Nineke niyaye nithi usitsha lesibuthakathaka cha question lapho. Akasiso sitsha lesibuthakathaka. Unje futhi nalaba humushi besiswati bahumusha kabi mani ngekubuka kwami. Ngoba na uthola la ngalamanye emahumusho ayakunika lokuthi emandla akhe yena semanqane kunalanga endvodza but siswati unjengesitsha lesibuthakathaka. Oh lalamanye emahumusho athi phela yena akafanani nawe kukhona la amfisha khona. But lobuthakathaka busidukisile kathi nemaswati ngoba sasithi vele bomake babuthakathaka. Sawusuka ngilobuthakathaka bakhe. Nangu esenda nje vele nje bathanda lendvodza kanti cha lomqondo waleli verse uthi Nkosi yami yena uyikhanyanyana lamandla laniketwa indvodza mafishane la kuye. Ngako ke lolonemandla lamanengi lendvodza ayende sure kuthi nangabe kufusha libhala iyothota kuyayihlaza ayithengi veni ilethe tinkuni leveni nginobhadala baba ulethe liveni ulethe tinkuni ulethe lumkami. Ubhlungu bazwana ufike ekhaya lemzalwane ukhanze maka hamba buthi minyana butha konke la ngakubutha ukuthi kufane kubaswe kufane kwenteke njani so uyathotetela so ucela nabo makhelwane kodwa kukhona lo phethela uthi uyavungula yena. Elisande kukholoka kwaba matima futhi nasifika embi kwaNkulunkulu bazalwane. Embi kwaNkulunkulu ngiyanitshela. Kala bada ufisa kwangathi ngabathola umgodi labangabhaqa khona. Hlalisanani kahle nathi lokho ukuthi banjenge sitsha lesibuthakathaka nibahloniphe. Yabona ke lamagama ngathi siyaweqalanga. Nibahloniphe labo make. Haleluya. Angaze nje mina baba ngithanzi lokho ukuthi utabobu ebusuku utabobu ebusuku vele ngeke ngitshelwe ngumfati ukuthi ngibuya nini la ekhaya lami lelikhaya ngiyinhloko already kunetithako losutithethe talelikhaya tekujabula because sekufuna ajabule nebantu bakhe ajabule na Facebook abone ukuthi ngibani la ngaba nema minutes amahala athole ikhombo atowushayela laba bantu na ufika wena la hayi khona lempilo ayisimnanzi manje ngeke utshelwe ngoba uyinhloko yala ekhaya mina ke ngitothi kuwe na kanje ngenhloko yala ekhaya lo maka ahlala ajabulela la ekhaya tinguni tanqipha ayishasha isukuma indvodza lekolo wakho na ingafushi libhala tshele laba bemaveni baletha noma laba la kutelo make kutobalula konke. Oh haleluya. Sibahloniphe bazalwane. Bahloniphe. Bayithi ngabo make irespect kakhulu. Akuyi ngalendlela thile lesibuka ngakhona ukuthi kufuna bona bathobe, kufuna cha. Hloniphe. Noma ngete naqabanga afanana, but mhloniphe. Kulalele lokulakushoko bese uthi uyakulalela na umbona ukuthi ukusho ngemagama lamatima uvale nje la kuthi ngesikhathi sombona sokahle nje yade make ngeke kulunge nasingenda kanje kungaba kahle sente nje ngicela ukushiya kimi mkami consider it sorted vele bese uyakusotha. Oh haleluya.
ukhomba kumhlonipha yini lokuyamvimbela ke na angabe asabuyisela ngoba ngalokho njalo madvodza nakule boma ke kuthi ngalokho njalo bafati ngobe bathi indlalifa temusa wekuphila kanye nani nabo bathi indlalifa talomusa wekuphila kanye nani nangabe bobabe lizinga labo lekuphila linenjabulo nabo make they are entitled kwakuthi izinga labo lekuphila libe senjabulweni kunemadvodza lakholwako lathi angakhokha school fees athi ayaqedzile lokho kuthi sekwembathwani sekudliwani sengingi but ngemna ngibhadele esikolweni then ke lo mnyaka sekumethwe sekamatima ke kwakuthi yathi angisathe hey mina ngibake ngabona indvodza yokuqela kuthishela ethi asungibekedelele ethishela kungimele kabi mani ngiyabuya kule nyanga letha ngiyaletha ngivama kubona nje labo make sebangani balabo tishela sebayatana kanti nendvodza nayo ikakhulu nawathi simake ngakakhulume kahle na tishela akusukume wena ndvodza uyele kubo tishela uyoshikisha tandla athi hayi yathi lana ngimfisha kutawulunga nasekula uve khona lokuthi bathini batawuthi yebaba futhi bangajabula bathi maye siyabonga lo babe kuze kusukuma indvodza nkosi yami ebabe etshela umfana abuye eklasini siyachubeka sitawubona ngawe nabo bathi indlalifa abazalwane oh haleluya and uNkulunkulu nakadala umfati liBhayibheli nalibeka liqiniso lithi wabadala lomdvuna nalomsikati nase ababumba wasuqala ngendvodza but lokudala wabadalwa babeka bobabili wena auntie adala indvodza adala umfati lesikali sathula saba level nase abumba wasuqala ngendvodza ngoba kufuna kube ne-hierarchy la ekhaya already lo muntu udaliwe ukhona so uyabumba so uyabuya ke utombumba ke uyabalela ukuthi yathi ningahamba ngale order le tindvo tingalunga kahle otherwise bazwana siyalingana ebusweni baNkulunkulu kungako nasifika lenye indvodza ethi hey njengoba lo mfati ugane abantu labasikhombisa wafelwa indvodza wafa lena kuthiwa wabani uthi Jesu hey nina ayikho lento leyo lapho le kuthi kuthiwa lo mfati lona beka wabani ayisebenzi lento le lena sonke sidingilosi lesikali sithule sithethaqa fanekiso waNkulunkulu lokhu nikwende khona ingeke uvimbeleka imithandazo yenu kunekwenteka nje kuthi sithandazise babe emnqina la kuthandaza esipoko lo mthandazo uyazula angathi uNkulunkulu wakwenta njani lokho ukuthi lo mthandazo wendvodza awuhlole lo mthandazo wendvodza away uyaweya uNkulunkulu uyawukala lo wendvodza before ufike ngale uvakale mina ngimithandazo lenzinzako nina thandazo emadvodza lenzinzako igcwele ila enqenye ngiyolele buye into sihluphe ebusuku sathi ubathi uyabuka uNkulunkulu lo hlupha umfati lo hlupha umfati ngeke ke lo mthandazo wakhe ngoba nasi ngamvumela utawedayela kabi utawuthi lokugilata lo mfati lokuhlukubeza labantwana kungiko ngoba uvakele wase uthi ke uNkulunkulu cha kuthi imthandazo yeni madvodza ivakale one hlalisani kahle nalabafati bahloniphene nibathi ukuthi bathi indlalifa oh haleluya cela sathe sibonelo sibe sinye bazalwane kunale ndvodza lekuthiwa ngu-Abraham ku chapter number 12 verse number 5 le ndvodza lekuthiwa ngu-Abraham liBhayibheli lithi ngiyo leyetha lomkayo yathi Eva Ngimake wesive kukhona lokuhlele yakubona le ndvodza yakhuluma emagama la kulomkayo
Indvodza lekholwako bazalwane. Kunetinto leti anathi nekubhlungu. Hey phela emdlulise ngatenda counselor ngiyathi sola ngasingangenelana. Lo babe ubite lo make lokholwako futhi ungitreasurer welibandla lo make nalesonto yathi usilima. Lo baba uyakholwa mina ke ngivele bese ngiyanquma yathi ungadila njani nalendvodza. Ungatshela omunye umuntu lomdzala nganga uthi usilima mngamo usilima. Izixoxe nama no mina umngamo usilima usilima. We need to protect noma la kwendile ungakubuka kwangasikakusiko wena. So wrong kakhulu kuhamba umemetela kwakuthi umngamo usilima ndvodwa imshayelela. Hayi timshayele nawe khona la tikushaya khona. But nakangathi usilima asho kulendvodza. Hayi kungalandwa babe lomkhulu kaMhlushwa. Kumelwe nje babe lomkhulu ngeke uqale lomhlangano sekugcineka babe lomkhulu la. Emagama nje kusilendvodza size babe lendvo lo yendako hey usilima man. Asanganisitha emshineni ibhetali wafaka umbila awugaya dawuthola lo mphumela wembila nawu indvodza lokutshala kulomfati nawugaya exactly angiphinze mshabalala angiphinze mina kethu angiphinze lendlela lohlanyela letintfo letimbi la kuye hayi utawugaya lo mshini njengoba sowugaya ke sekubuya bomalume sekubuya bobabe labakamhlushwa ubobuka lo akusiko indlo lokwethela ngetulu lo sekuphuma manje sekungathi kuyimpuphu kodwa kahle kahle ngilomphila lo wethile. Number 2 indvodza bazalwane Abraham lithi iBhayibheli wahamba nemkakhe Sara wahamba naLot umntwana emnakabo wahamba neti70 indvodza lekholwako bazalwane. That is verse number 5 chapter 12 kuthi walalela liphimbo laNkulunkulu Abraham ngokuqala lo wathi sekamlalele weva kukhuluma kaNkulunkulu wathatha umkakhe number 1 waqala ngemkakhe hayi bantwa bakhe ngiyathi lozinto azibeba ngekho kodwa wathatha lo mkakhe wangaqali ngaLot waqala ngemkakhe wathi make singenela lo hambo siyahamba. Number 2 wase uyehla wehlela la emndenini wathatha Lot wathi siyahamba asadlo sibeka bonene. Ngifuna ukuthini bazalwane kumqoka lokuthi indvodza ikholwe Jesu aphile lingahlupheki likhaya lemnakenu ukhona wena ukuthi kunetaba lobo ungadenda ukuthi listabilize. Angiphinze lingahlupheki likhaya lemnakenu noma likhaya lasikoni umnakenu angasekho ukhona wena kukhona lobo ungakwenda liphile lelikhaya kubonakala nje ukuthi sebanzini zembamba kodwa kunendvodza lekholwako lengakhona futhi kwenda lesimo sibe kahle. Kubhlungu abazane nase umuntu wathi awufakaza wena mabuza ngibeza mina mfana ngishaya umntwana sowukhulile sowuthamke tertiary mina kethu ngiyabonga abazalwane kube likhuni kufundza kwami kube likhuni bazalwane kube likhuni ngiyabonga nje bomake gama emission Nkosi yami kuthi ngathi ngithi bangithengela itafula eqala ngathengelwa kumake gama bekahle ngihlola angiphe loyo 5 rand bazalwane beyingase enough ukona babe lomkhulu ulasondweni wena kuye kuyayithina sengubude nje ukhona babe lomkhulu
ula isonto nomkhona babelomncane angakhona kumelekelela babelomkhulu but lo mfana sowuzuthi ufakaza sineke leseke sinebuso noma sineliso lelibona sesiyabona thina kunempilo yekukholwa lengekho phela babelomkhulu lo mntwana ngawumnakekele lo libandla nje ngalingena babelomkhulu uyidlalile inzima yakhe mfana bhodi yathi nakulo utawuqala ngako le etertiary la uyakhona ngoba phela umnakethwa kasekho noma umnakethwa kasebenzi but mina ngiyakhona asisho kulongakhona but yetama lo wente kukholwa hayi na ukholwa konke kwente mbamba lobufakazi lesiva kubazalwane lobunye babo besingabuvala kokuthi umntwana abe nebuhlungu athi angifuni mina kuyowenza hayi ngakhula madima kakhulu angiyilapho ngila ngingayikhona ebe indvodza lekholwako idlalile inzima yayo yambona umntwana emnakethu yambona umntwana sisi yambona umntwana wabanwabani lesihlobene naye wambona umntwana emzalwane angakhona yena ayidlale lenzima ngibabe lokholwako oh haleluya ebazalwane kude labandleni khuluma nje ngiphumele baleni kude labandleni lokufuna ahlupheke kwekweqa sibobabe labakholwako singakhona kwenda indlela yokuthi akube bede lohlupheka kwekweqa niyakwathi uhlupheka kwekweqa anikwati niphile edolobheni hlupheka kwekweqa ngilokwekuthi lo muntu akade nje kusilive lisuka phi liphelaphi inyalo but mine hayi nginga-afforda indvodza lekholwa kokayikunake lokho Abrahama wahaka oh haleluya nangifika eMbuluzi khanza kunembantfana labangu-4 2 abaye kuyobhala form 5 sekufuna bayekele ngeke bakhone kubhala form 5 because akubhadalwa examination fee and seyinema penalties noma ingabhadala abantwana bakahle bakhuthele la nkonzweni bakhuthele nje bakhuthele yenini esikolweni kunjani njani hayi hey kwashoda imali kusengalunga inyalo aseniyobuta esikolweni so sahlala phansi nemkama bathi kusengalunga sakhokhe examination fee sasikhona bahamba babhala bobabili as I speak benzile basemakhaya mfowethu lekholwayo laba labangithula abanye bambhalile form 5 sebaqedzile so ushonile lo mntalo wabo lebeka abanakekela abasakhona kanyuvesi nangihlola lama results mina mosilana ji nami bangehlulile mosilabantwana la yemake yathi sekunalokunye lana yathi kunabantwana lana labanje simake yemka yeba asesibabhadalele Nkosi yami bangene both of them munye ngithishela wanangikhaya lapha eLidwala lo munye usebenza somewhere baqedzile enyuvesi nga 400 nje bekuregister wendvodza lekholwako nami nginako kwami kuhlupheka bazwana but ngangingakhona kubahaka ngavele ngenta njalo ngabahaka siyahaka madvodza lakholwako asiyekeleli ngoba thina nani siyakholwa siyahaka kusho ngoba naqabana nemnakeni kwase kwenta njani but nase kunenhlupheko ayisukujabulisa lenhlupheko Abraham hayi wabathathu hamba lapha nawulandzela lapha kuthiwa befikelena bakha umqebo baba nemfuyo baba nabo bonke kwangagcini lapho bagcina sebaqabana boLot na Abraham bathi noma sebaqabene mve Abraham athi hey mfana emnakethu njengoba kukhona lo sekungasasiphathi kahle la di-70 nathi sesidabe nawe kunetindzawo la khetha kuqala mfana emnakethu wena
wahamba extra mile Abraham khetha mfana emnakethu kwakuthi uya kuyiphi wakhetha Lord wathi Abraham mina ke ngishona le naku sekahlaselwa Lord noma kunekuqabana nang Abraham aphaka impi yakhe athi ngeke yebo kona asikahambi kahle but ngeke ehlulwe umntwana bhuti ngoba mina nginguyise walabakholwako wathatha impi yakhe wawumelekelela siyahaka singemadoda lakholwako siyahaka uhaka laba bemnakenu laba longakhona kubahaka uhaka basisi uhaka bemango uhaka belibandla uhaka nebatali siyahaka kukholwa kwethu kufike kubonakale kugqame lapho nasesihakile tinfo tethu setilungile akusemnanzi bazalwane kwangaso ungahlala phansi futhi ke asentanthiphisa nawuhakako ungabheki isibongo waze wahaka nje msugatsa thank you bakwale ngibahakile lamhla beme kahle kwendlula mina lokho isitoto esihleke kumnanzi nasesobabili namake hey maka uyamkhumbula lo noma angasasibona but msubheka lesibongo yenta wena lokhu kwaNkulunkulu lokhona kukwenda ngaleso sikhathi kuyawusuka abantu abakhe bathi sayiva lenzaba ngeke ahlupheke emkhulu sikhona lo wasita lo sikhona qhamuke abantu abakhe bete abantu abakhe yini lenkingi indlu yakho seyawo bakuvusele lendlu labantwana ehlulekile lebekufanele athi thank you singabheka isibongo sigcine nganali leqini I think this is chapter 25 verse number 21 khona la Genesis lithi Isaka wathandazela umkakhe kuNkulunkulu ngoba abengabatholi bantwana ede imbeleko uNkulunkulu wamuva njengendvodza waphendvula umthandazo wa Isaka wakhulelwa Rebecca wow indvodza lephethe kahle endlana kwasuka le ndvodza yawuthandazela lomkayo yathi yathi ngifuna ukumeqa ngetulu umkami ngifuna nje kuyomthandazela thandazele kuNkulunkulu wahamba Isaka wathi yebabe uNkulunkulu sinenkinga nemkami sinenkinga lenkulu babe sengiyamletha umkami fana nje usiphe imbeleko lithi leliBhayibheli uNkulunkulu wawuva umthandazo walendvodza ngiyathi phendvula ke ngoba yayiphethe kahle lomkayo naye phela iyomthandazela tinkomba deyothi yayimphethe kahle haleluya thandazo wendvodza lephethe kahle umkayo yaphatha kahle abantu abayo uyawuva uNkulunkulu awuphendvule thina lekhaya bathi bayangesaba nangibabuta ngizike mina ngesabela ini ngoba ngiyaqoqa bangesabela nje indvo yinye mine ngifuna kwadi ngokuthi le mali lengikunike yona yendeni sebasike bangesaba ngishubisa kakhulu ngithi cha nitakufa nitawenda njani nase ngifile nyalo yendeni funza hayi lokho kusibantwana bathi nje kusinaqhamuka wena kufuna baphume bayodadisha noma bangafuni naqhamuka wena kufuna bahambe vele nisale nibukana nendlu there is something wrong and ke lokhu kabi utawukhula ube mdzala labantwana ngeke bakuhlole libandla litawubasola labantwana banesizathu bathi hey indlela sikhulise ngayo lo babeloko lokho hawu hey batambona labanye angisiba khona bosisi wakhe kusho laba bakhe bakho kuya backfire bazalwane kuya backfire ebatali laba ngeke bahlole ngisho wadini nabangalale wadini make naye sowendela bemndeni ukuthi utawutsini umango batawutsini bazalwane
make naye soyentela bakubo kwesikwaphuma ingoma otherwise lempilo iyala kwakuthi le ndvodza ayihlolwe lokulula ukuthi ikhahlele libhakede. Ngisobantwana bayatsatsalata bathi angeke simhlole thine babe ngeke indvodza lekholwako bazalwane ngesikhathi sebumatima laba bemndeni abawukhansela umgwaqo uvulekile ugijima kokuthi hayi babe kunjani utawubanqona utawuphila kungene licingo yebabe hayi be well you will be fine my dad I love you dad. Bobona mabuza ngaphela kudala ngakuwe. But indvodza lekholwako bazalwane indvodza lekholwako ayitende kahle tintfo. Oh haleluya. Ulijaha ungibani uqala nyalo lokutenda kahle. Usobalekile Bhuthando uqala nyalo. Ya niyambona Bhuthando lo lohlala la. Bhuthando semzala sekufuna uyothatha umfati. Manje nase Bhuthando kufuna uyothatha umfati. Tintfo nakatenda kahle. Akakhweshe kulamalebule ekudula atende kahle tintfo manje ngikhuluma kasekho mina kethu nibamtshela akhweshe kulamalebule ekudula wena sowugqoka kahle umuntu usawuthatha umfati na umprofile usuka la nhloko yophumela inyaweni ungu11,000 namhlanje lokungimile nje la embikweni ngi11,000 ngi11,000 sekuyaqala ke kufuneka athi ingomo lena sekufuna ke kwangathi bonke bangeta ke batokuzama ke bengete ke wena kodwa nasingaqitha nje lendvodza yakho lendlini hayi ungu75,000 nakusiwa nje siqithela ngaphandle lempahla takho hayi 75,000 nakadobha phasi bayatesaba malini leli malini insizwa kayitende kahle tintfo ungaze uqedze isikolo hayi shintsha utende kahle tintfo wabalekele emalebule uthi nje wangu ungefiki kunankhaya lasathi uthi nje wangu utoba kahle phela tende kahle tintfo mina I can assure you utawuba ngibabe lo kahle utawuba ngibabe lo kahle. Ngena endlini yensizwa ukhanza ihaifa lemadima hayi kabi bazalwane hayi kabi ukhanza ihaifa lemadima izishayela endlini zi hakasedlini kuzona hey yemake bangaze batayiqisha wena sifuna kulala hayi awutendi kahle tintfo mina ngicaka uxoxela utendi kahle tintfo awumdzingi lo zilakha leyihlo lozi ngabe ulungiselele kwakuthi yathi sengifuna kuhamba so utanjele kubatala tintfo tende kahle yathi inkomo tami emarketini sathu yathi inkomo tami baba nasikubuka sikuprofile vele tivumelane nawe hayi tintfo tende kahle tintfo. Oh haleluya. Indvodza lekholwa kwayitenda kahle tintfo hayi jale likholwako nje tintfo tisabalele lo muntu uqala kuqoqa ngoba sowuganiwe kenyalo ke sekufuna ke sigijime ngenhloko sonke singalali mina ngeke phambi ngakubuka ngikuprofile mina ngiyakubuka mina ngikuprofile ngikubithe futhi nalebandleni ngiyababitha nje ngibakhulumisa yiye wena wenyusa kakhulu malini la asho hayi ibhuku lami mfundisi 3.5 ha hela babe mosisudu leyo iphelele seyinento obhantshi lesithathulo ke hayi lesi sakakhethi lesi ngasithenga nga5 enasport lesi 5,000 kuthi angiwe phasi yenta kahle tintfo athandaze nebazalwane
nina batali nibayibuka le nto nayibuka ninake Nkosi yami ninake waze wangena lo mntu akuphumeka noma sale kakhe ekhaya utawudura abe yedwana adura abe yedwa ashiye ngemva lelikhaya lakhe akwala baganiwe la kusede phela kufuna kube khona abaganwako libandla naliphila bonkosi libandla nje nalikahle kufuna kube khona lengasinyala ufika indvuku emcubeni uganiwe so uyile lapha kubabe alpha yathi lana sengiganiwe ngiqhuba umikise kumfundisi libandla ke lelo kungathula ukuthi nya kanti mina nangikuprofile ngiyakubona ukuthi ngase wewele kunenkinga ithi hey kunemkhuba lo nawo phela mina ngikubuka ngaso wewele wena ngiyakuprofile mina njengoba benidansa nje la kukhona lebe ngibaprofile vele nje ngibuka nje endlebeni yokholwayo awu kumnandi esahamba efisikhaya ukuzwa ngokubuya komsindisiwa